Siphila kwixesha lokuntlamana. Amadoda amadala eyazi inyani awafuni ukuyithetha. Oomama abadala beyazi inyani abafuni ukuyithetha. Yebethuna ayikho imveli, ingakumbi kuthi thina maXhosa, ayikho imveli edibanisa inkwenkwe nendoda. Kwadibana inkwenkwe nendoda zathetha into enye, zombela ingoma yadibana kusecaweni apho. Kusecaweni apho. Le ngxokozelo ingaka abantu besithi babamba imveli, bawugqiba badibanisa amadoda namakhwenkwe. Kuthi thina maXhosa inkwenkwe iye emadodeni ngesiko. Yimveli ke ngoku leyo. Apho ke ndiya kwindawo ethi masingaqhathani sithi siyabuyela kwimveli. Asibuyeli kwimveli, koko sakha imveli entsha ekuzawukholelwa kuyo. Ukuba siyibambe apho andinangxaki. Kodwa ndinengxaki ukuba abantu bazazibetha isifuba bathi eyona nyani ingapha. Andithetheleli izicawe mna, kodwa ndiyayikhetha icawe kuba xa kuthethwa ngecawe uyayazi into yokokuba akho siko. Kuzawuthethwa ngento ongayaziyo, kuzawushunyayelwa ngeBhayibhile, kumnandi ummamele umntu. Noba uyabhuda umntu oshumayelayo, akekho umntu odabe uyayazi iBhayibhile, uvele uzixelele loo nto. Kodwa noko apha esintwini umamela abantu bebhuda isintu, nam andikho perfect kuba isintu sisazi ngokweengingqi zethu. Ngoko ke ndingazibetha isifuba, kanti ndizibetha isifuba ngolwazi lwengingqi yam, mandithe cala, kwesikajentile phantsi kwenkosi enkulu, unkosi uGecelo, okanye ke edutywa kuba ndikhulele kwezi ndawo zimbini, eNqabane naseMunyu. Edutywa ndingowasecala kona ngokokuzalwa. Ndawuthi xa ndithetha ke omhlawumbi ndithethe ndigudle idutywa, okanye ndithethe ndigudle icala. Ulwazi lwam lugxile kwezi ndawo zimbini ndikhulele kuzo. Ngoko ke olu lwazi ndinalo, wena mntu ukugatyane, wena mntu oseMonti, wena mntu osentabankulu, nokokuba ungumXhosa, uzawuthi hayi, le nto uHoho ayitshoyo ayilolu hlobo thina siyazi ngalo. Kunjalo kakade esintwini, asazi ngokufanayo. Yilaa nto ndiba nengxaki nasemhlobo wonene xa uvele kuthathwa indoda enye ephuma kwisizwe samaQwathi yenziwe ingcaphephe nengqondi yokwazi yonke into. Kuzawuba ngangena umntu esithi uselibode imphendule, kungena umntu osedutywa imphendule, kungena umntu osecala imphendule, kungena umntu ongaphaya masithi mhlawumbi ke kufutshane naKwaZulu Natala ephuma kubaThembu omhlawumbi kodwa eKwaZulu Natala mani bendibeka njalo imphendule, kungena umntu ephuma kumaTshawe. Bekumele ukuba xa sisithi sibuyela kwimveli yamanyani sineengqondi zezizwe ngezizwe, nee-radio stations zipromote ubungqondi bezizwe ngezizwe. Kungena ingqondi yamampondo iphendulela amampondo, kungena ingqondi yamabhaca iphendulele amabhaca, kungena ingqondi yamahlubi iphendulele amahlubi. Ukuba bekusenzeka njalo besiyabuyela kwimveli yethu. Asibuyeli kwimveli yethu ngoku kuba kwa iimboni ezi sithetha ngazo, imboni yamaXhosa iyakuqaqamba kumaXhosa, yazi izinto zamaXhosa. Eyamahlubi imele ukwazi into zamahlubi. Yiloo nto thina maXhosa ndizawuthi xa ndihamba ndithi ndisaya emampondweni. Kutheni ndisithi ndiye emampondweni? Yinto yokokuba le ngqondi, okanye masithi le mboni ndiya kuyo yimboni yamampondo esemampondweni. Ndithi xa ndiphuma ecala ndithi khanimeni madoda, mna ndisaya emampondweni.
ndiya kwimboni yamampondo. Yeyamampondo. AmaXhosa aza kuba nemboni yawo. Apho ndiya khona ke ndiya kwindawo ethi kwangaxeshanye sisithi siyabuyela kwimveli kodwa senza umvubo. Kwangaxeshanye sisithi siyabuyela kwimveli senza umvubo ongazukusisa ndawo. Bendiyiqale ngomzekelo ke le nto ndisithi ukuba udibanisa amakhwenkwe namadoda yicawe leyo, yinto efikayo, ayisosinto. Ngoko ke kunceda ntoni ukuxhapha amagwebu uthuka icawe, kodwa kwakule nto uthi uyayenza isisintu udibanisa amakhwenkwe namadoda? Yeyiphi le nto yesintu yakhe yadibanisa inkwenkwe nendoda? Yeyiphi? Ayikho into yesintu edibanisa amakhwenkwe namadoda. Masiyekeni ukulahlekisana, masiyekeni ukuqhathana. Ndizondeni endikuthethayo ndilungiselela abaseza kuzalwa, kuba aba bakhoyo ngoku bava kamnandi xa bexelelwa izinto abafuna ukuziva. Baqhwaba izandla athi umntu yiyona nyani ke le. Inkwenkwe kakade imele uqhwaba izandla xa idityaniswa namadoda. Izawuthini ungavuyi? Manithule. Namankazana xa idityaniswa nomama ayavuya. Neentombi zawufakwa phakathi koomama ziyavuya. So thina ngokwesintu masithi mhlawumbi ukuba besinothi ke ngoku make kubuyele ekukhonzeni sithi sawukhonza ngokwesintu, amakhwenkwe beza kwenza umtshotsho wamakhwenkwe, adibane wodwa afundisane ngokwasebukhwenkweni. Abafana bebezawudibana bodwa bombelelwe zintombi badibane ngokwesifana. Amaxhego ebezawudibana namaxhegwazana ombelelwe ngamaxhegwazana. Yho! Yebethuna asikazukwazi ukubuyela kwimveli. Nditsho xa ndivala, asoze sikwazi ukubuyela kwimveli kuba iinkonzo zisithwebule, sithwetyulwe ziinkonzo kangangento yokokuba sithi ngoku sesithi asizifuni iinkonzo, kodwa izinto esizenzayo zibe zona zisikhomba phi? Enkonzweni. Ngemilomo sithi iinkonzo asizifuni, iinkonzo zize nabelungu, kodwa izenzo zethu zisikhomba khona kuba nakule sithi into siyayenza senza ingxube evange. Amakhwenkwe alapha, abafana balapha, amaxhego alapha, oomakhulu balapha, oomakoti balapha, iintombi zilapha, amankazana alapha, kukombelwa ingoma enye, kuyashunyayelwa, kuthiwa sisasintwini thina ngoku. Sisasintwini thina ngoku. Asinanto kwenza neBhayibhile, asinanto kwenza neecawe, sisasintwini thina, sibambe isintu ngqo. Sesiphi esintu sakhe sadibanisa umntu wonke, kuba ke into edibanisa umntu wonke yicawe. Icawe yiyo edibanisa umntu wonke, kuba icawe ayinawo umthetho osekelwe kumasiko nezithethe, osekelwe kwiinkcubeko zethu, osekelwe kwimveli yethu. Yiloo nto icawe isenza ingxube evange. Kodwa ke ngoku kuyandothusa into yokokuba sithi nangose sisithi ke ngoku sifuna ukubamba le yethu into, sagqibe senza ingxube evange. Kwaye mhla sibuyela kwimveli yamanyani sizawulanda iinkulu zamakhaya, kunikwa amandla iinkulu zamakhaya kuba zizwe kumele uba ziyahlaba. Mandithule, zawuphinde ndibuye.